Kongera kugunia ati rwari ngwataniro ya arimi Bakaũa ni banganitie kambi ya arimi kuthimwa ũgima bwa mwĩrĩ ikaro kiragiwe kintere chia Kaguru moroto yontobo botira arimi baina thiri ya mwĩrĩ bokenda bakomba kwithira bakitherema kiurimi bo mwarikio twande tumutugikare na ithirite kuyira ontobo gatumenyithie chionkoloki. Muthenya Jwanarua Meru Central Coffee Union ni bathithĩtie kampi ya ũtheri ya gũtegera arĩmi Bakaũa ũgima bwa mwĩrĩ. Kampi ĩrĩa ĩkũthithĩrĩtwo ntere cha Kaguru na kĩaria kĩambia marete na ugĩte mũrĩmi arĩ na kĩgĩna kĩega gĩa kaũa na mwĩrĩ njũrĩ na inya nĩkĩo kĩabata kĩrĩwe. Kumba kuona ndawa ũtheri na gũtethwa kuchekwa ũtheri kenda bomba kuona matibabu jabure. Lakini bado tukwenda gutake initiative ya kuona arimi betu ni bakara bwega kana ugima bwa mwiri bukora itho in time kenda bombo karabwega nonto besides kwethoro na mbecha cha kaoga okethoro tena mwiri jutongo mio tiugo muro jo korea mbecha ire mutongeria wotungatoro rungamirite kampu ije Madam Gacheri na ugite murimo jo hypertension na jo sukari ne jurumirite gukumono. Hypertension mono na scaries, diabetes that are poorly controlled, mononio a very predominant in these areas. Asha is working ivete sivitare okathithirwa the medical checkups ugategairwa pressure ugategairwa sukari kwa avoid mirimo ije comorbids ije are worse in future ithirwa ina poor outcomes. Nenya cancer screening itukuthithia itugutega PSA levels in men na itukuthithia pap smear in women. Muthiene CEO marete arigore Bakaũa ni buchoketie kigina mibukone ya arimi na kenyeria mwingi kwithira bakirumira urimi bu. So kaoga generally ketete bwega na itumbite kwenderia arimi betu kaoa na baina mbecha na kinyatha iji ni tukuwira arimi na antu mbewe mbithi batonya kaogene nkruki nonto nino kwina mbecha report randeto cia Weru ria kwari etwa ni Mutugi Kare.